Bijang ECA Church 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 4, Session 3. Kei kakipana pen chu thil dang ahipoi. Kahung lona kipana thupha kasei dinga lom ho chu phatecha a buchun kalhap ma kaluidoh ahitan, anene chu avangpha hin, ane loulou chu avangse ahitai. Ken jong ka duty kakichai tan. Chuchu hintin kakipah e. Tu jingkah a chu Christian hinkho kiti hi khantouna, growing life, thingphung banga khang ding, cheu tengle thing banga hi phatecha ikhan diu ahi ti chu isei uvin, tua hi ikikhan diu jong ahitan, last lam jong ahitan. Christian hinkho hi mi konkhat in alungjo pon e. Ahahsa ngan, aboi ngan, lunglhahna ngan, nungjonna ding ngan hilou ahi. KNA ho hi hung mo minthang hilou chu, NSCN ho, IM, NSCN ho jeh a hung minthang hi chu. Hilou ha. A KNA ho chu kasina kon hung mo hung doh hen lang, kikahpi ding behel umlou a minthang diu vo. Hilou ha. Sa hi NSCN ho nen noise tan bol a, pheng pheng, pheng pheng, pheng pheng, tang kikah mo le, kol jui a hung kikah mo le. Kum sot tah Moreh chu ana lu vai tan. Lhakhat lhani sunga asuhtheng jing u le cha chu KNA ho chu min akichat den a, tuchan gei a minthang e kati na. Ipi jeh ham, gal asat jeh u chu, kidoupi ding anei jeh u chu minthang a chu. Eiho hin Christian hinkho hi dou di behel na, kisatpi ding behel. Tahi phat jouse a khu pahcha lei a vah lele tabang a khu na. Vah vah jing Christian hinkho chu, chan nuina jing, nuina jing. Chavang kuna ichi uva, mi jouse, amo penpen a kipa tabang a khu, kichai ding ahi tiu, hilou ahi. Bitter and sweet. Mixture of sweet and bitter. Akha jong ineh ding, alhum jong ineh ding, chu Christian hinkho ahi. Hia hi turin lhah langa hi. Christian hinkho dihtah kiti hi, it's a life of battle. Galsatna hinkho ahi. Hallelujah. Galsatna muna um kiti chu koima nomtah imu lou ahi. Hallelujah. Natahsan lou le i upau hi dong tau. Phat jouse a kigo jing. Sepai ho khu vele chun, cha don jou le meipung alha lou ahi. Tulai Christian ho hi Kol lang sepai ho tabang chu, Kol lang ho khun thah u le lampi a ameipum adalhau chu. Kichan dan tulai hile, ameipum mama la a thapa khu pheng bolcha thei chu. Christian hinkho kiti, galsatna hinkho ahi. Hallelujah, Pathen thangvahna. Hia chu Paul in Christa sepai ati. Amen. Sepai pang khat chun damlai a, nopsah lai a, civilian ti ho ti chu, milham ho bangin military khat chu ahing poi ti chu. Hia chu Christian hinkho hi sepai hinkho ahi. Galsatna hinkho ahi. Galsatna hinkho ahile, galjona or gallel ni hi soh teitei ding ahi. Whether you lose or win. Najo ham, nalal ham, khat soh ding ahi. Pengthah a kipana pa hi hapta khat jong che lou ahi. Gal najo ahile nakipana hi niseh a kibe ding ahi. Tua jong football ipeh uva, football a ikipehpi te jo teng le ihung kinungle teng le khu mi jouse thachol talou ahi. Khu mite jouse kipah, mi jouse kipah. Tua jong hi, najite nachateu hi tuni lah a hi kipah lou lai mai thei chu. Lhakhat jou lang la khun. Tua hi eiho hi, ikimutona diu hi August tarik 9 la kahung kit ding a. August tarik 9 lang la khun. Najite ho report kingai le na. Nom ding ta. Konkhat chun, oi pu. Nasopi pa jong kichai lou kit ti. Konkhat chun, oi pu, Pathen phattheina bon hing sot in dam sot in, tuchung camp nabol vang kade, kakipah dan. Hing kom kache a, kakipah na den tai. Ka um petna hi nangho banga hi dap khe khu ve tu. Ajeh chu ken altar call ka bol lou. Khatcha ka taosah lou e. Thutah chu phatah keicha ka khumpi a. Na hetchet da mo ti hinge ti. Pakai na huhhingna na het mong mong tap hinge. Na ngaidam na hinge, hinge ti soh kei uva. Tao lou hela. Nubing leuva ka dalhah ahin, taona jong ka mansah lon. Ka che dunga chu revival lhung ahi. Hing koma chu. Pathen hi thu ahin, thu chu i sunga um pa hin, nan toh teng le, ani ani a kikhel ahi ne. It's life of battle. Christian khat chu sepai hina hing ding ahi ti ne, hallelujah. Amen. Sepai chun ama ding agel tapoi, aji acha ding gelna ana kisalal tapoi. Amen. Ilhama. As, ipi ta, Border kiti Kawl film khat um ve to, Border na vet kha ve. Chi ka vet nia chu pastor kai vang ka mitlhi va, hey! Aji acha te ta kilha lal ta na chu order chi phem te le. Kargil a che diu ta chu. Commandant pan order ape hi, aji acha te ti kingai lheh jong le kikhen u ahi. Hallelujah. Jesun jong asei chu la na seiju ho koma. Koi jong le seiju hija, langkon tuh ta nung lam ve chu ka seijui ding a lhing lou ahi ti chu. Tu dam lai khankho ding gelnan akisalal poi ti chu. Koi a dinga gal asah ham, a country. Eiho ga sei tu chu, Pathen lenggam ding gelkhohna. Pathen lenggam kehlitna dingin, sepai khat, Christa sepai ho jong chun, Pathen lenggam kehlitna dinga chu, ama ding gel louva, hina ngaidan chu, imu uvin ahi. Pathen thangvah nung ahi. Keima Christa sepai kahi, ati u na. Ilhama. Tunia hi, pengthah jouse hin, Pathen chate sese ahipouvin, Christa sepai ihiuve. Koi ham i commandant pau chu, Lal Jesu Christa chu i commandant pau ahitan ahi. Hallelujah. Ahinla nahet ding chu, na olmo lou ding ahi. Leiset commandant ho hi meichang in akhah thei hin, Christian te commandant pa hi koiman asuhkhah thei lou ahi. Pakai Jesu Christa commandant a panna ho chu jolal anei lou ahi. Hijeh chun Christian hinkho kiti hi gupna isei nom chu galsat hinkho ahi. Matthew 16:18 khu ve leu chun ipi asei. Pakai Jesun houbung chungchang a aseina, Delhi a ka sermon pa. Hiche chu kan sei lou ding ahi, ahinla, a text ka lah. Ka lah nom nalai tah ahi. Peter, nangma Peter nahi. Hiche songpi chunga hi ka houbung ka tundoh ding. Thina khokul kotpin aneh jou lou ding. The gates of Hades shall not prevail against it. Thina khokul kotpin aneh jou lou ding ahi. Pathen thangvah in. Hallelujah. Hijeh a, houbung kiti hi, sepai ho organization tabang, army camp tabang ahi, koiman aneh jou lou ding ahi ti hi, i Lalpa Jesu Christa in asei ahi. Ibola aneh jou lou ding ham tile, Satan le atil le te jousen alon ding ji ahet lou pau chu eiho commanding officer a pang ahi. Hallelujah. Hallelujah. Christian hinkho chu ibola bai kasah a, ibola lhepna, hahsatna kakichat lou ham itile, katahsan pa, ka Pakai hi vannoi jou pa ahi. Hallelujah. Hijeh a chu Christian sepai ho hi, gal lal sepai ho ahipon, gal jou sepai ahi. Pathen thangvah in umhen. Vele chun, Mosi hi Pharaoh kicha a jam ahi. Ahinla akichat pen Pharaoh kom a chu Pathen in ahin sol a, Israel te napuidoh ding ati. Egypt gam adalhah masang a va pan a, Pathen in gal asat in Israel te khatvei cha alel kha pon ahi. Mosi chun atenggol alelhah le gul asoh in, Egypt gam a magician jousen jong atenggol alelhah le gul asoh in, ahivang a Mosi gul in aboncha aval. Hallelujah. Gollhang kon khat hin Bijang mu kit ding ti jai. Akhuti le phailang hung kichou jeng tauva. Ka loi hoi. Eina lamto diu ahi. Na loi hoi talou chu, na melma na kisatpi diu chu. Na loi a na mu nalai ahile, sepai nahilou pi chu. Bijang chu meipum in then kati lou chu. Bijang a vendor, ju kijohna, ju joh ho, na donpi, na khampi, na lonpi jouse khu, aboncha, Christa sepai na panphah na, amaho koi sepai ham, Diabol sepai ahitah jeh a chu, tuna na kidintepi ding pa chu, na donkhompi ho hung hi ahitai. Galsat thu isei jeh chun tuni hin. Galmanchah kasei masangin, igalsat diu hi ipi ipi ham ti hi number one a kasei nom e. Number one. Eiho galsat ding hi mutheilou gal, mutheilou gal ahi. Invisible enemy. Hijeh chun Ephesia chu eiho thisan le phe toh kibon ahipouve. Vanlaijol a thunei tah vaipo ho toh kisat ding ahi. Hallelujah. Mutheilou ahi. Ahile phai. Mutheilou a galsat ihiuvin, imit in imu thei poi. Ahile agalmun chu battlefield. Now, come on. Talk about the battlefield. Hoilai ham ikisatna mun u chu? Hoilai ham the battlefield chu? Galsatna mun chu hoilai ham? Ju johna mun ham? Noti homna mun ham? Cinema hall ham? Mobile ham? Hoilai ham? Amun chu ikisatna ding mun u chu battleground chu. Mutheilou gal ahi ti chu hoilai ham? Mutheilou chu. Mind is the battlefield. Ilungthim hi chu. Amen. Nethei a? Nalungthim hi ipi nan suboi ham? Number one, whatever you see. Namu ho hi mutheilou pan, muthei a na mind a atom bomb ahin lhah ahi. La. David lengpa chu ipin alungthim asuboi ham tile, Bathsheba, bathroom a kisil a, akeu a kisil amu phat na khu alungthim boi ta chu la. Philistine gal ijat ajo vanga, numei naked na um pa chu ajo lou chu la. Kasei kakhel lou chu, kipat ni uva pat na kasei chu. Vannoi boi ahipoi, nalungthim boi chu che. Kipa hi nadon lou lou gel gel jeng ve toh. Vaichat jeh a kicha jong hiche pa. Na. Tun tekah khan ilah uva hin nungah khat akiu namsel hung lhailut le boncha iboi diu ta. La. Ahoi thim khat hung lhailut le na. La ha. Ahile, namit in nasuboi theina, thim suboi theina chu, nahet ding khat chu. Melma hin, hoiya pansa a, missile ahin kap ham ti hi vet nai le chu. Namit hi ama dinga, missile akapna sentry post ahi chu. Ajeh chu once thil imu kalse ilungthim a mang talou chu. Akhuti ahile, namit in adeichat jouse hi veve hih in tina ahi chu. Numei tamtah in ahet lou chu che. Houin ahung kai ahile, angdoh tettut na hung kai ho khu, houbung sung ho, missile a kap ma hung ahi chu. Pastor a pat na Reverend chan gei a khu, missile a ahin kap phei phei ahi chu. Chavang kut na doh tettut nu jong khun, chavang kut na hung jouse khu, ilo ha, sexy dress a phat a kap chu. Jou lou kai chu, icha pat na khu, ave sisi khu, chat ahi chu, chat ahi chu. Ave sisi khu chat ahi chu. Tuna vang mai jong katha lou hel le chu. Athi, thi, thi, agai, gai, gai, kaban khet chai di chu. Hallelujah. Ilo ham. Gal inei uve ti het nom. Ahivang gal hin hoilai a gal abol a hoiya pansa ahin kap ham ti chu. Min ahet lou ahile mi thi thi di chu la. Igol lang ho jong AK choi choi vang vang. Nunga in akap lhu hem hom jeng chu. La. Mi melhoi thim khat in agot kha ahile, AK ma va lou de jeng chu. Kisai den jeng chu. Anou khat kalho kha tabang chu. Hichea chun nalungthim hi Satan in ambush, ipi ta meichang ahin lhalut na ahin kap khatlutna hijeh ahi. Mit a vetpa hi chihthei ngai. Pakai sun namit in nakipalsah le kaldoh jingin ati khu la. Hello. Gollhang laiya chu imelma ikisatpi ding chu nungah hoi hoi hi chu. Nupi khat khun ilhem len lang, ihung koi jongle kinaisa hih ve. Kidei ngap lou. Ideinu, ideipa, iloipa, chu khu chu. Samson chu ahat, ahat, ahatmo dan chu Delilah chunga kipal chu. Delilah in atha hilou, Philistine ten atha hilou. Anungah ngaina, anungah deina, ama um tahsa ngaichatna pa chun Samson atha ahi chu. Tua jong nalol in natha ding chu. Namit in natha ding chu. Hichea Christian khat chu gal isatna le, akitongkha le, athi dinga Pathen in eisol ahipon, galmite jong thet dinga eisol ahi chu. Ipi navet jing a, very important. Najing tho a pat a, na imut chan gei, ipi navet ham ti hi apoi, apoimo. Hichea chu Bible in numei ho, sana, nihchen, ponsil hoi in kivon in ati lou. Chonnemna le chonphatna, nunnemna in kivon uvin. Sana pah jem hoi ati lou. Tulai hi mi hoi vetna le, numei tamtah hin pasal ding agel lou. Nungah khat, "He pa, na gari a katou ding ham?" ti khu, "Kan kap ding ham?" ti nei chu. Ita nangho pen thilha pau nahet lou ham o, nati a. "He pa, nanung kan jui ding ham?" ti khu, "Kan suboi ding ham?" ti nei chu. Solal le veta. Kamelman ipi aman a, hoiya pansa ipi bol ham ti chu Pathen Lhagao in eina hil jeh a, tuni chan gei Pathen kathangvahna khat hi. Koimachan akap lhuh lou ahi. Hallelujah! Hia chu, kei a kona jong nakhil theina diuva, kaga sei ji chu Pathen thangvahna. Gollhang lang nungah hon naicha, kabil a thu asei got nai le, ken kasei chu. Na bomb hung pohkeh inte. Time bomb kakichat chu. Pasal kihi chu la. In got le le le, in got kai le, hoilang kasuh ding. Nathem kasei chu. Namit a namu, nakhut a natohkha, Isua hin nalungthim ahin suboi chu. Amen. Upa nao lhang nai vang ahi, bus a nungah khat in nan got kha le, najinu nasuhmil dap deh bou chu. In nalhun a pat a khu, nalhu kisuh lou. Ipi kati a tuni. Melmapan atom bomb khat na nalhu a khat hi chu kati. Achu mama ho nache thei ding chu. Nahena. Najinu bou toh bazar a nache ding chu. Nachang che hi. Pasal melhoi ho deh deh hi eithei lai chan a. La New Bazar lah dunga ho vale le ding lou. Tuibong lah vale le, halit le le lou ding chu. Bomb atam atam. Melma hon bomb thang a ka. Nungah hon la bomb thang kihet kit lou chu. Satan hin khatvei chan a Satan hina gal ahung sat kha lou lai chu. Nangma hina mama ahinan nangma nasuhseh ding chu. Judu pa a judu na asuhseh. Kani du pa a kani du na asuhseh. Judu pa a judu na, numei a lip pa a numei lipna chu asuhseh chu. Noi langa pa hi nang suhseh dinga tilou chu, nacha hinna dia napeh chu. Pathen kikhai thim ta. दो गोली एक राइफल। काफी है ना? क्या है? Cha hinna di chu, jonna di lou pi chu. Hallelujah. Jon thanhoina dia Pathen napeh lou pi chu. Procreation, cha le nao hinna ding, generation khat semdohna dinga Pathen in thilpeh loupi tah, diamond sanga mantam jo ana peh chu. Phaten polish bol in lang. Kah kah le. Ama jong tilkhou ji ta. Yes, mu theilou gal kiti hi a danger hi chu. Adih dan chu nalungthim hi koiman amu lou chu. Nalunggel hi mu thei leng, camp bol bol ngai lou chu. Mihem lungthim chu koimachan amu lou chu. Satan in jong amu lou chu. Na reaction, nachalot dan, nahin dan, navet na chutoh kitoh chat a chan kap mai chu. Sentry post a ding sese khovel a chun, military hen lang, gollhang ho camp hen lang che lou chun, min an kap theina ding jouse khu che gol un tin song gol ve ta. Koimacha sentry post in chunga khu tou a gah da bol lou. Khuti le min jong khu kap ma kap lha ta di. La. Min akiven tup se la chu. Anytime a melman in khet thei ti a chu bullet proof a koi. Hallelujah. Hia chu na mind hi, na lungthim hi, first a, melmapan, bomb an lhahna ding mun, galsatna ding mun ahi jeh a chu, i mind, i lung hi, athen ngai chu. Hallelujah. Hia chu Pakai Jesun, mi lungtheng ho anunnom ahi, ti chu. Kolosse bung 3 chang 1 chang 2 a chun, set your mind on things above. Chunglang thu a hel, gel un ati chu. Pathen thu ha gel a na gel uva ahile, melmapan leiset thu ijat in kap jongle bullet proof chu lut thei uve. Ken eh ka thah jongle Pathen la ka ngai. Jun ka thah jongle ka lungthim a hi Pathen thu ka gel. Lampia ka che jongle taona ka man chu, ajeh chu, you have to protect my mind. Ka lunggel hi ka protect ngai. Mi hi mohseh hilou chu, alungthim se masa a, chuteng le ahinna sukha ahi. Ibola mi atamjon jingkah thodoh le khaini aga hol ham, alungthim a khaini agel ji chu. Na gel lou khat chu na hol lou hile chu na. Hila. Dumchep pan a kha doh ahile, jalha a dumchep abong pa khu hin mai ve to. Ka lunga nga mai ding na het lou na jinu mai in ka ti chu. Pathen in mai di khat na pe chu. Ahile, alungthim a Pathen gel ho chun, ahung thodoh doh le. Dilsun tin. Taona hin mang hen tin. Alungthim hi chunglam peh a kho koidoh teng le chun. Bullet proof. Na kitong le lunggel hoiche masam sei tiu. Gel toh toh hi. Gel toh bol hoiche masam. Ibola. Ju na don ham tile, don nomna khat chu na nei a, na don nomna pa chu na sol ahi chu. Ibola dum bang na hol ham, neh nomna na nei masat. Ipi na suboi ham, dum in na suboi ahipoi, na hina, na neh nomna pa chu na suboi chu. Dihna am boi. Het hahsa dinga thu ka sei lou chu ken. Very simplify ka bol. Abai abai. Ijemtia Bible na sim lou jongle, na hung jing tho a panin, in chen ding, khantou ding gel tang o. Na mansuhna ding khat chang na lu toh kha lou ding. Protections. Na loipa khat in, hung e, bol kit tate, kibol o, jongsan, ti tang o. Chu khu nangin bullet na na le khet ta bang ahi. Aphalou lama ihin ngai loi le pai ho hi, amasapen tah kimudah masat sah ding. Min resist the devil ati chu. Diabol chu lethuh uvin ati jeng chu, Jacob bung 4 a chu. Hallelujah. Khuti le nahoa kona jam tante ati chu. Amen. Devil ati chu, na loipa chu Satan in nang kapna ding ahin man tah jeh chu, lethuh ngai chu. Counter attack ngai chu. Leiset chunga galmun a mi khat sese na kap ma khat ho kido kamu kha lou. Nang na bol kha um a. Khat be na sei dan chu ka thanom chu. Sa ka kap khe lou le a ga. Galkap jong hi phungdoh ho na sei le ka ngainom lou chu. Haokip ho na sei momo le ka ngainom chu. Chapa ka sukhat, ka toukhat, ati ho na, ewa, midang in sei lou chu, ka sukhat, ka toukhat, ka toulen, ka sulen. Ati. Gal thu mong mong hi, Haokip version hoipi nei. Khen tau, khen tau, khen tau. Te li tau, ti ho ka ngai a ngai chu. Ka lhagao hinkhoa, kahung pengthah jou a hi, number one, asun ajan a, aphalou lama ka kivoppi pa chu, amasapen tah ka kinah lhon. I kinahpi le na vahsel, aman jong eihol talou, ei jong kihol talou. Ana holon langa, Calvary a na lungsetna chu ta. Bijang na gei teng le. Kahung kile te. Information na pe na lai chu. Kahung kile te, tile ni bol chan ti nei chu na. Hilou ham. Na hung kile jong amon het ngailou, na hung koi jong ngailou, na sei ngam di chu pasal nailou ha. I po kibang hi chu na het lou le. Nangho guli thum a kei a guli ni lou chu kibah chan u. Na sei diu chu la. Ka hung pengthah te, Christa hinna ka nei ahitai. Kei van mi ka hitai, Pathen cha ka hitai. Hijeh chun nang jong, i kivop kit ding na dei ahile, ka nei Jesu nei in ti le chun, akalse jung talou di. Ava ama nan sei ding kha, japi na me hapta khat jong lhung hih na ten ti di chu. Ava nang na sei di chu, ana kivet in kum khat na ti di chu. Ken ka loipa a chu, lha thum na ve nge ta ken, kum thum ni ven ka ti chu, ka loipa ko. Kum 10 jouva hung a, bhai, nangin ni jou tai ti chu. Ka kidel lhon lou chu, ahivang nang jou tai. Kum thum ni ven ka tia, kum 10 jou nunga, ka campus a hung a, sum ahung thum chu. Nang vang mi jousen, oi Pu Solal, oi Pu Solal na tin, en nen na kou kou jeng hin, bhai kei vang, koima cha jong i min phah poi. Na bol khai ti ta chu. Ju don banga na bol khai ti ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah. Mu thei lou gal chu kisah nau. Na lungthim chu koima na mu lou. Na lunggel chu koima chan na het lou. Ken jong ka het lou. Tua jong hi, keima kona na che doh teng le, ipi na gel em, hiche dungjuia chu gal hung ding. Your thought is very important. What you think is important. Na gel chu tha thupi chu. Amen. Inchen ding na gel le phan tin. Ji toh kitoh ding na gel le phan tin. Chate phatah vettup ding na got le phan tin. Cheutil houin kai ding phatah na kigot le phan tin. Taona manga phatah tah pan la dia na kigot le phan tin. Hitia chu na pan teng le, na lunggel adih teng le, van Pathen chu na sepai ja lamkai a pang ding. Hallelujah. Mihem chu Pathen dei a lam i jot nai le Pathen pang. Pathen dei lou a lam i jot nai le thilha pa pang ahi chu. Pathen cha nahi vanga gal na nei chu. Mi pengthah jouse hi gal sat lou khat cha um lou chu. Lhagao mi jousen gal adan, adan an sat na, an jo phei a cha chu commando kai ahi chu. Ta kei. Tua hi kei sepai hi la dan hi, ka kisei khel lou le, major lang beh vang kai di ta. Commandant vang chu kasei ngam jep hi. Na, major sap pa lang ka gei di ta. Salvation Army hoi le, Ashok Chakra le, ahsi khat vang chu pa di ta. Hallelujah. Mind is the battlefield. Lungthim hi ahi gal kisatna mun. Na gel pa hi Pathen gel ta. Chule anina, lungthim boina hi ipi ham tile, i tham khat jong apoh, i sukha na poh. Amen. Mihem kiti hi i lungthim boina hi ipi ham khat i sukha, i ga khoi kha, i ga le kha, i ga neh kha pana i lungthim boi chu dih na. Tunin Old Testament a pat a New Testament chan geiya Pathen mite hi gal satna pachang loi, gal satna gal lal loi, athusim ani nia kijih. Solomon in alalpi ni nopsahna gal ajo lou chu, tahsa nopsah. Hausatna gal asatna ajo lou. Numei 1000 ati chu sexual battle. Nu le pa hinkho gal chu ajo lou ahi chu. Tahsa ngaichatna gal chu ajo lou ahi chu. Chidang namdang numei ho chu hoithei behseh a, amit a lah behseh a chu boi ahi chu. Kei ka kijanna tah khat hi, numei a hi lhepna ka toh kha lou chu, ka lim ahoi lou jeh ahi. Numei kiti chu i lhem ding Kuki lah a um lou chu la. Khatcha i nei ngam lou chu. Nemkhol in sopipa chanu khan pui ji chu. Neh thei ka peh la kilah. Pom di nom mong mong lou chu. Ka mai mong mong hi koima chan anal lou chu. Ka mai hi. Nungah ho ngaisi kahi lou. Boljol a kakiman u le nungah jouse langa pa ho a-u phum jeng u chu. Ulel, ulel atiu chu. Kei a vang chu, koimacha kakom kavel a, Women Society kiti chu khatcha hung lut ngam lou jeng chu. Hallelujah. Hiche a chu Solal hin, tuni chan geiya, Satan in ahet chu, hiche pa lungthim, hiche pa vang hi, numei kipe jongle kijou lou ding ti chu ahet chu tuni chan geiya, numei thang hi Satan in kam lou ahi. In kikamsah ngap lou. Nungah khat in, he o, taona kaman le Lhagao Theng in, oi Pu Solal toh kivop in lang nang la san lang aman thu sei le bu le me tabang ahi ati. Ken Lhagao koma sei in, Solal anom poi tin sei in. Hallelujah. Thang hi chu, thang hi chu na. Mihem kipalna hi, lentah a kipal lou pi chu, song neocha khat a kipal chu, koiham saipi a kipal, koiham songpi a kipal, koiham lamlen gari Tata kinga ga kipal, koimacha umlou. Imacha lou a nagel hi, nakipalna dinga Satan in namusit sah. Khatvei ma hi, nungah khat na sei tantan le amanu hi a-o ngai val in, amin vang sei hing kati. Kanop kha ta ho. A-o jong ngai. Kala sah ho ma sah le kituh chet in tin. Kei jong kho aha sei behseh a ho, kahung nop kha ta ho. Kaneipi ja. Neoboi, mi vang kapui nom lou hih in, ahivangin, amanu khu, anu te ho le apa te ho ma kakhet behseh jiu chun, he pa titi le, pui dingin kaphatsah ti, iti nagel am ati. Aman, kei in doh kit chu, nangin iti nagel am ati. Napui nom am ata. Ipi pui nom le pui nom lou thu in ngem in, he pa khatvei pet, nathu jong kangai nom in, nathusei jong hijeh a chu lai hung sang e ti jeh a chun kei chun, hing kati. U Lal, thil khat naseipeh kit, napui nom mong mong am ati. Numei ching hi chu. Phatah tah a iven hi chu na. Napui nom mong mong am ati le. Pui nom le pui nom lou thu ahipoi. Hijeh a chu ken nang kadoh chu la ta. Kate, kate, apui ding nang nahi chu. Nangin napui nom am kati chu me. Ati chu. Chapa. Min Chongloi lungthim uibil khi mo ti vang chu hi mong mong hi chu. Chapa. Kei jong game pan kajo lou chu la. In khi tu cha chu kacha thei lou ta chu. Chai pi sia. Napui nom a pat a chu kipan nai tai ti chu. Hethia. Napui nom a pat a chu nalungthim chu sepa nai tai ti chu. Pathen kathangvah chu kajinu chu agilou hilou chu ihuhhing chu. Amen. Cha hima nasei chu. Napui le kamu kiu ko ve ati chu. Bus a natou khom teitei lhon de ati chu. Ama jong hepa nati jeh a chu ngam sunga naicha hung tou de ahi ati chu. Lungmong sela hung lulhu de ahi ati chu. Lungmong sela nachunga kingai de ahi. Nal mong mong ta chu. Hung kingai ding ahi. Tile bus a nathuseina pengthah khat in namchan lhon chu nangni pa cha ahile hepon tin alungthim boi dai tai. Amen. Cheo tin la nathuseina pengthah nu chu lhagao a atilkhou dem, lhagao a alung asuhlhah dem ti. Thu tamtah kasei talou chu, kapui lou de ahi, kati chu. Pathen thangvah in. Hiche a pat a hi, lasa numei pui ding thu hi kahinkho agenda peng kha talou. Numei lasa ho kadem poi. Gollhang lasa jong kadem poi. Ahinla nupa tabanga lasa le thusei kilhon lhon ho hi thengtah a sei dinga koimacha atilkhou lou e. Upa khat nahi nunga, nungah khat phahsam imu popo le, gatham jot jot kiti ho khu, border, Kargil, Indian border a valut hita. Abeh a pat a khu, suhchal che che ve to na. La. Ne na. Phalou chu ong pasal ho kichim hi. Lamhui. Lamhui. O, lamhui. Hiche chu sei tel, mihem hina, ga, ti se, koi uicha kium o, mihem kisuh kei hela. Nungah kiti mong mong hi, kathusei a pat a, tuni chan ga eimeh kha lou lai. Kakimehsah lou. Ipi a kakimehsah ham, nungah khut le nupi khut akheh a kikheh chu. Kikheh ahipoi, athip chu nupi ho thim, anop chu nungah ha nom chu. Athip chu nungah ho, nupi ho khat la thim umlou chu min, senior hita chu, apau jong kum ijat ham khat ahin meh tan tin na. Hoilai kimeh le poh chet chet ham ti chu nupi na het chu. Anop vang chu le nungah anom jo chu. Ameh khel jong le nom, ameh khah jong le nom chu. Ne na, ipi ham, na lungthim ahi. Na lungthim ahi. Na lungthim aset jeh a chu, nungah khut nom ahi. Na lungthim na kisem phat teng le chun, nungah akiti, na jinei nungah a, na tohkhah lou ding. Gal sat thip dis. Ka sina training kan chai chu le kei. Ka sina pana ka che kit na Calvary Mall a training ka chai kit chu kei. America khu ve ta, apeng jouse khu military training achai teitei. I chennau hi galgam hi chu. Tahsa jong galgam, lhagao vang galgam hi chu. Gal kiti chu rapture tokah chu um um jing ding ta chu. Amen. Hello? Hello ham? Oi, ong na ko ni noi si behseh phat na chu. Oi, Pu Thangkholun ho thangtom behseh, ka sina mo jot uve kati. Hello? Kuki Homeland, Kuki Independent ti ho khu, alungvam lou chu. Hung doh te le Tangkhul ho i khet le kichai ti chu. Mihem kiti chun thohlal khat i nei teng le chun gal kibol hi chu. Doulal khat i nei teng le gal kibol hi chu. Tua na thohlal u ve la. Ju joh ho i thohlal u. Kani joh ho. WIY joh ho. Tablet joh ho. Hilom. I thohlal a le bol a gal i sat lou ham? I kidoh da ham? Ka loipa khat in, ju don in, anop dan na het lou ahi, na don lou jeh a anop dan na het lou, don popo vin ati chu. Anopna ka het ding jeh chu ka don lou ahi kati chu. Aman anopna het lou jeh a na don lou ahi ati chu. Ken ka don lou a anop ka het jeh a ka don lou ahi kati chu. Anop dan dan chu ui e la na kijam u jong le khu na het lou a chu anom mong mong chu la. Ui e nu, ui e i del pha i lup nung a, ha, nom e ati thei le chun anom mong mong ta. Five star hotel a lum sang a nom asah u chu na la la kijam a. Phat a ga beu la mai u si bun lhu lhu na lai chu. I chiang khu nom asah tei tei chu. Na don lou jeh a anopna na het lou ahi ti ken, anopna ka het jeh a ka don lou ahi kati chu. Miching ho thusei hi achi chi um ahi chu. Ka kiphatsei lou chu ka phatna ka sei chu. Mihon na kiphatsei vale ta. I phatna i sei lou le, i jongsan hina ba kisei doh. La, I'm sure camp kichai jou teng le, na phatna thu nan sei ding ta chu. Na galjona thu na sei ding ta chu. Amen. Biang a, vendor jousen, alona jin na het lou va le, mi hat nei chu la. Pathen thangvah in. Our battery is here. Hallelujah. Not there. Here, here, here. I galsat diu hiche a um ahi. Amen. Ka nungjui ta. Gal jou inge kati le, ka lunggel, ka lungthim, ka semphat angai e. Apha pha, ahoi hoi, khantouna chacha, atheng chacha, ka ha gel angai e. Na ha gel kalse chu nan bol teitei ding. Mihem khat chu i chi thei lou jeh a, eima i kisuhtup lou jeh a, ei sukha chu. Na, hello. Nangin malcha na neh a Senapati langa mi tohpeh hilou chu. Ken malcha i neh le ei tohpeh chu. Mi a ham na toh hi. Mi a na kibul ham, ha? Nan sahpa na man a, chomkhat na man ham. Mu thei lou gal. Anina. Eimite i that tam pen u. I melmau, i thi tamna pen, Satan sepai i that lal kei u hi, pam langa gal hilou chu. Soldier inside, enemy inside. Melmate i sung langa um ho hin atamjo i thau chu. Na camp a na imut kah a, melma hung lhung a, na lol a at tabang. Tahsa ngaichat kiti. Adam chu ipi in atha ham? Alol in atha. La. Mi tamtah neh le chah don hi. Imacha vangam toh akiman nam he. Saikul langa kache loi pu. Lhagao thu phatah tah in nihil ven lang kani lei vang seida jeng u. Kani lei le lhagao thu chu chom chom a khen u chu. Hui na thu nasei di lou mo e pu ata. Kasei ngai da kati. Ale hui na thu sei jang kei in sen lang. Kani lei vang seida jeng in. Ajeh chu kihai dih lou de he ti. Ipi chu lhagao thu a, ipi chu tahsa thu. Ahethei talou piu chu. Ipi ham boi chu. Chi ta chu, lungthim boi chu. Lhagao thu ilou ma sum ngailutna hi setna bulpi ahi tiu. Sum ngailutna setna bulpi ahile, setna maimai lou chu abulpi ahi ti chu. Jong i thu chu min sum i nei a le jouse kimu khala. Kei jong hi sum hi tam vang, atam jong kati hi crore 100 tabang nei leng seven star hotel a kalutna pat a khu asen a eng a vom na. A to Z. Ne tau chu la na. Ima jouse chu. Apet pet na kakoma um chu. Beer kameh le hung di chu. Ha konga o sian ngailou chu beer na. Kelhang ati le mi khat. Hung kipan jing di chu. Kelhang kati le kadon lhon di hung leng doh chu. Kelhang kati le neh le chah hung kit chu. Kelhang kati le ban ban hung di chu. Amen. Ka fingertip ma um chu. Melmate chu ka territory a hung lut tai ti nai. Melma ho chu ka kulpi sunga ka hoilut tabang chu. Na imut kon teng le thokang khu na daldoh am, thokang na hoilut nam kangkhal sunga. Ahivang a na ho bol dan hi, Churachandpur long ho hin dan hi ka vet na le, kangkhal na lut masang uva khu kangkhal sunga thokang tamtah na hoilut uva. Na jinu ja ahung leng doh doh na khet lha de hi. Tia, thokang na kipesah tabang hi chu. Tahsa ngaichatna jouse hi na subul in ahile, natna, virus, natna jouse hi na in a na kikoulut tabang ahi chu. Paul in Satan adouna chu ati a chu chu. Ati a chu chu. Ja min, tou thak hon, pa jam khole na do uva, ipi seina mong mong ham che khua. Kilom tho chu na. Kati kachup, kachup ati, hoche khua seina he. Hi jong hi tho chu. Hoi langa pa hoi lang tho ai chu. Tun phat na chu chep atan a chu. Gundong a khu na, chep atan lha pa khu, phatah keicha lekha chun tup chen a. Taona man e ti chu. Chitin namtin numei, numei tintang jouse kipalna. Numei tintang subu. Nopmo sa hin tunin guntui pomang jal ta. Guntui a le lha ti chu. Malcha deina, saduna, ngaduna, kiti ho chu imacha setna umlou chu. Buduna, aluduna, enkam duna, changmen duna, changlhah duna. Neh theitui tahtah hung kilui doh duna chu imacha selou. Theitui duna. Hiche ho chu tahsa ngaichatna ahivanga Pathen in ajahda lou chu. Amen. Hilou ham? Naji um keu kou a midang na ngaichatna. Tui ijat na don a, ju na ga duchatna. Theitui a tui tahtah um jou nina, khamna theina ga duchatna pa khu, evil desire, ngaichat phalou, hiche pa hi. Na that dinga, sepaite chu, na galmun a hung valut hita chu. Daldoh ding chu, hallelujah. Amen. Daldoh ding chu. Iti daldoh ding ham? Jesu mina daldoh ding chu, hallelujah. Nikhat hi, Pathen in ngaidam mai intin, Hechongtoh bazar a kache le, nungah khat hi, Meitei nungah, ahoina lom lom e chapa, dukan a hung doh chu, Pastor i kihi vanga imit kisai den chu. Hoi kasah dan chu. Kaloinun, Pastor nahi tia iga kai vanga ho kalolum den nalai. Ne thia. Mihem hi, ivun avoi vanga, ilungthim hi teh lou chu hilou ham na. La. Ai chu. Isopipa ho loi jong hi mi ai ti vang, anunga vet vet na thi go jong go sa. Tu masanga chu kati na. Hilou ham. Mihoi, vetnom, kiti chu leiset na dim ahi chu na. Ahivang nahet ding hi, hiche tahsa ngaina hin, mi atha hi atam pen chu, meipuma thi sanga, tahsa ngaichatna mi athai tam jo. Doctor in ju don hih in ati chu. Lou ijat nanep a ju don jeh a thi thotho chu. Doctor ho natha ham? Dammona natha ham? Ju natha chu. Ju chu ibol a atha them chu le, angaichat ji chu. Ngaichat chu hoilanga ham chu, asung langa ham chu le. Sunglang melmapa army ho chun athai chu. Amen. Kei jong chonset kanei poi. Chonset theina mong mong kanei poi kati le ajou sei kai chu. Chonset theina kanei a, kachonset lou jeh a Pathen in eipachat di chu. Ipenthah thah le chonset lou kei le hoila lallukhuh nakhuh doh, jongtupi nakikhuh ngal lou. Nangho gel dan a penthah jong hi nagel val u chu. Iga penthah le ilung jouse khu pura kikhel ding. Hilou. Nungah hoitah khat in ani ho den jongle, ai thei te he, ai thei te. Ijinu, ichunga kitang lele jongle, kahung penthah e te, chat val hih in, chat val hih in. Eiho gel dan ahi kati na. Hilou mo. Penthah kiti hi gari a isei le a brake ahi. Hallelujah. Jaki ngam le olcha kilhaisah. Amen. Mi khat lampi a mal kipeldoh chu, chu penthah ahi bou chu. A brake chu a brake. Ihetkhanna, i lhagao chihna, lhagao hetkhanna, apha le aphalou hetkhanna pa chun, phatecha eipui thu ahin. Ngaichat chu beilou ahi chu. Hijeh chun First John bung 1 chang 7 chun, mi khat in chonsetna kanei poi tile, asunga thutah cheng lou ahi. Ama, amen. Amavang chonsetna chu iphon uva ahile, Pakai Jesu chu chonsetna jouse ngaidam ding le siltheng dinga tahsan umtah ahi ti khu. Penthah jou nunga galsatna ahi chu. Amen. Amen. Hijeh a namelma hi, natahsa suse thei melma, mina mu theilou pan, meichang an kah ama ahilou, sepai an sol a nahet theilou ipi ham tile, nanga um, nate, nagamsunga hung lut, thoukang tabanga, nat tabanga hung lut hi, tahsa ngaichatna ahi. Hiche he ho chun Christian hinkho hi bailam thetna jo ahi. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in umhen. Najinun lunghanna thei tamtah sei jongle, lunghanna thei ho khu gel gel lou ding chu. Mi numei hijeh a, natoh behseh jeh a chu kiphin hi khu, itile, isunga chu natoh jou talou chu. Amen. Hilou ham. Iloipa khat chun ju don da itim jongle, mi ama Pathen helou jeh a itim ding mong chu tia idon da le, activate talou chu. Natoh thei talou chu. Khut kiti hi, ni hi kibeh le ging achoh ve ta. Ging am. Na, hiche hi, hiche lhepna, ta, naloipa te taute. Akitah jeh a ging ahi chu, khat sese khu kibeh le ging lou. Napa chalhon in beng ni lhung kei jongle chun ging lou ding chu. Na, khat sese chu. Amen. Satan jong chu achanga ahi tahi, achanga niseh a gal asah nai le, nang napan lou ahile chun, anatoh ging doh lou chu. Action um thei lou chu. Pathen thangvah in umhen. Kajinu thusei kangai nom e. Kamit toh kituh poi. Najinu asem ni uva hi nang committee a najao lou chu nahet ding khat ahi. Ahi dan dan. Kamit kha toh kituh poi. Kun nang mit toh kituh lele, ate tuh chat uva najinu asem hilou. Chu khu eiho pao a akiletdoh le jongsen kiti chu. Kaloinun kakichen til lhon a, Pastor te insung dingin kagel toh nakilou hih ve ta. Ipi na nagel ham kati. Ipi mong mong na nagel a hiche chu nan pohdoh ham kati. Paominlun, Paotinlen, Solal asem neo chun Singson ho committee a ajao ahi kati. Kabol sa ahi. Nason le sol le nason da lai ta. Kabol sa. Kalse thip cha. Tulai pasal ho kadet mo sei din nahet lou dan. Numei hon thu chang asei jouse adonbut den den nanei lou. Naji jong nalung toh kitoh lou ding. Nacha jong nalung toh kitoh lou ding chu. Nachen jong nalung toh kitoh lou ding chu. Ajeh chu Pathen in mi asem hi achom cheh a asem chu. Variety a asem chu. Flower jong khat seh seh asem lou chu. Vadung jong alen seh seh asem lou chu. Neocha cha asem chu. Aichate kichepna ding vadung um a. Hilou ham. Ngapi ngalen umna ding asem a. Ngase lolhetna ding asem chu. Chuchu nang nathou jao am? Kimthim dan natu kakhet lha ding. Kibah nam lou ja men. Kibah lou. Each person is unique. Mi jong achom te. Ngaidan kibang, du kibang lou. Sa seh seh du leu hen. Noah khang kichai chai sa kiti hi leiset chom talou ding. Mi sa ne lou jong um a chu, sa du jong, sa nam a, sa nam a ngainom lou jong um a chu. Idu a kibah lou jeh a, uicha jong tuni jan gal hei le le thei. Mei le ho, kol ho, idu kibang hen, uicha kiti a pen men le kati chu. Ahung pen kona pan a ikam kido ding ta chu. Amen. Hello, ham. Amen. Tai. Pengthah ho jong hin. Hita ha sei le se go lang hon. Mi masanga pengthah ho chu akap mo ven, abang se so ven. Na thusei chu kahe chen soh kei, ahivangin kakadoh lou jeh in, iti ham, ipi ham khat na, kalungthim akihakhel lou jeh hin, pengthah kahin dem ati chu. Kana ho lai le, abai abai chu. Heu koma che ta. Abai abai chu. Tupau koma che ta. Ke ne ho ke ma na che le, hol hol ngai lou chu, dimset di chu ka thei. Na du mong mong kilui doh pen, na neh a pan a khu na ka pan din, na mitlhi long pen din. Hiche chu pengthah ham hang. Ka chu pengthah, Jesu mu chet, Jesu nei, Jesu kisan, Jesu toh hinkhom chu pengthah. Eiho hin, mi atamjo kap ho hi, ju adalhah thei jeh a kap lou chu. Ju kidon kit lou ding ti la lhasia kap jong um ahi chu. Ju. Ajinu jong akai lou pi chu. Ju adalhah diu kha gel a lha hung se jeh a kap ahi chu kati. Adalhah di bou chu so chu. Ka kho kho ngai lou. Pathen thusei jong akap thei loi kium, akap lou kium le, kei kaka lou pi. Namu am kaka? Ha? Mu hi, ta pasal pipi kapa thusei le kimo kaka da. Pathen thu nasei toh kitoh chan a, ichepi le kichai chu. Ipi, ka. Eiho gam a che khat jong hi, aka nene hi lhagao mi a ikoi u. Akhuti le Meitei lila party ho khu, lhagao mi thei ve ta lom lom, lila jao ho khu, lhagao mi ho khu la. Imai na su, mon si ngai da, ati le chapa, amitlhi va tut tut jeu khu. Ima sila pasai ni hing ning di e, ima pa sila pasai hing ning di e, ati la, kap jeu chu na. Hallelujah. Pathen in polama vet hoi adei pon, sunglanga atahtah a Pathen muchet jeh a ibol jouse chu apom ahi chu. Hallelujah. Artificial. Chu khu sap pao a crocodile tears ati chu. Sumko ipi ta crocodile khu. Ole mitlhi ati chu. Mengcha pengthah khu namu uve. Ha? Jan le ngari jouse aneh achai kei. Jingkah le phat dan. Iga khat jong, neh khoh poi e. Jan la ngari naneh a, chulai a kakoma nahung um ta, iga khat nai le. Kahin naisai poi e. God. Sun la phat dan khu, jan teng le. Sun a pha, jan le thilha. Pathen chate chu sun umlou, jan umlou, alim kikhel lou, a color kikhel lou. Mun in apoh lou pi chu. Houbung lamkai ho lunggimna chu adang lou chu. Bijang hi ju kijohna dingin agamlha poi, anai behseh ati. Ju kijohna nai mana koima boi lou pi chu. Nalungthim a kona gamlhah teng le, nakoma kilui jongle, imacha toh toh. Hallelujah. Tahsa ngaichat. Ibola tahsa ngaichat chu Christian te dinga hi gal a hahsa ham tile, nathisan a um chu. Pam langa lhepna hi abai abai chu, sung langa pan ajo teng le. Amen. Nethei kasei hi. Paul ahatna hi, Samson sanga ahat, Philistine lamkai Samson sanga ahat, David ho sanga ahat, Solomon sanga ahat, Paul hi vetang, ji neilou a Christian hinkho aman chai. Very strong personality, atahsa ahat dan. Rom bung 8 chang 5 pan chun sim ti kajon. Tahsa lam dan a chonchengse chun ati chu. Tahsa lam gel ho chun, tahsa lam thu jeng bou agel in, lhagao lam gel ho chun, lhagao thu jeng bou akisah lelpi ti chu. Amen. Akhuti le igel kho kho chu iboipi tina chu la na. Hallelujah. Akhuti le tunin gal jou taute, tile lhagao thu ha gel gel lou chun tahsa lam chu athisa chu. Galatia bung 5 chang 16 hin sim kit tiu. Tahsa lam lunggel hi Pathen lhagao toh kidou ahi ati. Amen. Adversary. Pathen lhagao in adou chu natahsa phe nangaichat nadou. Chuteng le natahsa phe ngaichat chun Pathen lhagao adou ahi ati chu. Hiche teni akidou jeh a chu niseh a min setna lama che theilou ahi ati chu. Kei jong tua hi kasunga hi Pathen lhagao ngaichat le solal ngaichat hi kidaldal jeng chu. Solal in ajo ni le, solal kipah talou, lhagao a. Lhagao in eijo teng le, lhagao a kipana kalon le hi chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Tua jong hi, judu pan, judu na hung bei teng le, ju najo jeh a, hatah a nakipah di chu, tahsa phe ngaichat chu, natha jeh a nakipah di chu. Leiset chunga ipi kisei vanga, min sa kap cheh jongle, jucha kap pa hi koima chan apachat lou. Vasile kap pa jong khu koiman apachat lou. Sai kap, keipi bahkai kap kiti chu aminthang hi chu. Hela. Tun jong lion khat ga kap lih le chun na. Times of India khu nalim kitah jeng di chu. Sai khat naga kap le, akap dan jong khu. Paten pa na kap le sai lhu pat dan khu. Photo la vin tin nalim jong hin tah ta ve tau. Anoi langa khu ve le Reverend T Solal. Hallelujah. Amen. Neta, tahi jucha kap khat na. Hila mo, Seikhumang jucha kap pa. Kithi doh ta. Nagaland a mi khat in, kei vang Paul banga Pathen in eikou lou le pengthah ponge. Akoma toupan, thim a! Kon vasile khu tuma kap dam. Vasile chu tuma kikap le neh ding um talou. Aneh ding um talou. Hallelujah. Nang imacha lou beh khat Paul tabanga Pathen nakou ding tina hi chu. Amen. Hilou ham? Najahcha hih ati nai chu. Natit lou saikha kau hih in ti chu. Pathen thangvah in. Tua chu veta. Saipi, keipi bahkai hi nang nahi chu. Solal in solal akap phat na vangam khabora khu lion kap pa hi chu. Bible a lion kiti ho hi mi asei nahi chu. Tang MLA ho khun lion in lion apelih chu. Lion tabanga kigel vang, keipi bahkai tabanga kigel vang uva hi atahsa ngaichatna jo lou piu chu. Ju akisun le MLA a adon ji. Anungjui pa kho chi. Tua hi kavet vet MLA ho le phatna Chief Agent pa kho thu ha jo hi. Tah kasei chu. Chief Agent ho kho. MLA pa sang ajinu ho ha chi kit chu. Vote kipe lou nu khu. Ngaito tau. Leiset chunga hi mi kiletsah ho hi lion chu. Lion pa ho lion jeh a thi hi chu. Ahinla MLA khat hin a lion hina khu ahin tha teng le sai kap pa, lion kap pa hi ti chu. Mihao khat phatah tah houin ahung kai a, jeep la kal houin akai a, kingainem tah Pathen a, leiset nopsahna kibol talou hel. Salbung a doupa ho bang khu kapachat chu ken. Gollhang ho akhoi lou chu, asum neh lou min ahe chu. Athangsit lou kiti chu, Bishnupur a DC ahung a chu, Meitei ho underground hon, UNLF hon, jan khat atoupi uva, DC pa ilha lou diu ati chu. Kei hi Meitei ho sem dinga kahung ahin, Meitei sem ding pa chu nahon na engbol u ipi ti ding tam ti chu number one. Anina a, government fund hung jouse hi, Bishnupurda leiba ichin inao Meiteising ase semge haibane. Meitei sembada nakhoina cooperation pidradi, ei karam hai semgani atile. Chatlase ati. Underground, chatlase. Atana ngai leite ati jeng chu. Amen. Sillou sah pa chu DC ahivanga bodyguard jaolou a, check kona vale le a. Government gari a bodyguard behel a Bishnupur a office a kai a chi. Lion atha ji. Pathen thangvah. Kiletsah lou. Ka jolpa idong ta. Ai chepa, i choloi nung ajui lele chu DC pan. Ka jolpa hin. Pastor apan lai chu. DC pan pastor ho nung ajui e kati na. Hallelujah. DC khat hina ju la sa, DC khat hina sum neh, DC khat hina government fund tamtah aneh thei chu la na. Chepa chun kei koma cha solar. Pastor khat, reverend khat building a ache nai le vang kei vang. Kamu na hi adih thei hi ati chu. DC khat in pastor khat namusit thei chu. Vangam anai tan natiuvin reverend ho na insau kavet le Jesu hung va apon te ati chu man. Nasei u le nachonnau hi kitoh hi ati chu. DC hi chu luxury lou hel, von phai jong anei lou. Half pant pou a bazar a che. Ahivang DC ahi a min aja thotho chu Pathen thangvah. Ipi jeh ham? Tahsa ichatna a control jou chu. Pathen thangvah in um e. I khut beng u te. Lion. Tun tahsa ngaichatna lah a chun ngailut John in ahilchetna khat um in. First John bung 2 chang 15 pat a 17 hin sim temo. Number 1 a mit deichat. Abana la. Tahsa ngaichat. Jao ta chu. Abana la. Hinlai kimoh vahchoi ti. Nahet diu hi. Lhagao hinkho nakiven diu hi. Tua hi, ju don ho, tahsa lama chon ho chu kati. Athumna hi, pastor tamtah kiven louna, reverend tamtah kiven louna, hou lamkai tamtah kiven louna, alhuhnau chu athumna hi, hinlai kimoh vahchoi. A degree a, degree anei a, degree neilou ho, mi mit a mu talou. Ahao jeh a, milen milal ho. Alet jeh a, aneo ho, mudoh talou. Hallelujah. Adeh a, sopipa ho nakivenna diu chu athumna pa hi. Na thuneina uva, mi ho hi, ka thu thu hi ti khat na len doh kal jeh chu, thilha kisuhdam be chu. English a chu vele pride of life. Mihem hi, i lungthim a hoithona hi, hung mo lou nai poi, Diabol time bomb ahi. Diabol missile ahi nei, amen. Hiche a kin, tujan a jong hi houbung hon in pachat ding ka nop lou chu. Ni pachat hih be ben ka ti chu. Ijam tia ka bol khel a mai le, Solal ahin, ka bol khah sese hi Pakai jal ahi. Hallelujah. Ka sei khel sese hi, Solal Touthang ahin, ka sei khah sese hi Pakai Lhagao ahi. Kiven thim di chu. Min i houin sah ham khat in pachat ham na. I thilto in pachat ham. I hoina khat nan sei ham. I ponve a hoina ham. I inchen a hoina khat ham. Na insah design ham khat chu as nanga vang a hoi mong mong e. Bijang a in kisa lah nanga a hoi pen e. Ti cha khu na ki hung mam pan a ta chu na ki. Na loi ki ha, na jong ki ham khat khu, sil ki ham khat, sayu ki khat chu hung dondoh pan ta. Na het am? Ajeh chu Diabol hi Pathen in vantil ahi la mo pan an lhoh lha hi pride of life. Isaiah 14:12 a kha sei chu. Akiletsah a lhoh lha hi. Christian pengthah jong le chun, kiletsah hoithona na nei a le Pathen toh na kihou thei lou di ta. Lhagao Theng na suhno di ta. Hiche a chu Bible in Ephesi bung 4, chang 27 a chu, "Do not give the devil foothold." Diabol chu mun ot hih be uvin ati chu. Mun ot hin kiti chu, min na pachat na sei pa hen lang, na sei sang hen lang, na dom sang jong le, nang nom hih in ti nei chu. Jesu hi lenga tun got uva khatvei chang nom lou chu. Hallelujah. Amen. Hiche a chu i kichih thei diu. Gal na jo popo uva ahile, gal jona prize na san ding ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in. Kiletsahna. Last a pung jong aging tan ga sei chang katin. Nopsahna. Manipur pumpi, India pumpi, vannoi pumpi in tuni chan gei a jol lal pen gal hi. Diabol in missile a, time bomb, atom bomb la a nasa pen tah hi. Mihem nopsah theina pi kalse chu. Kisai den jing hi. Gari Shaktiman bonnang la a kisai a, aha lho le a kiha sai cheh tabang ta chu. Amen. Na ha pe chena, na hao chena, na ha nopsah chena, na min na musang chena chu. Na tha bei ahi chu. Nopsah kiti Christian tamtah kikhol lhuh nai chu. Kiba lhuh nai chu. Amen. Hallelujah. Tuna mi hao ho insunga khong ging am? Bijang a mi hao ho insunga khong ging am? Nilhah seh a insung maicha. Dung, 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 ging lou. Ju donte insunga khong ging am? Nopsahna in khomang te. Never khong ging. Phahsam ging ahi chu, phahsam ging. Window kikhen ging ahi chu, kot kipeh ging ahi chu. Nopsahna muna, nopsahna umlou. Hijeh chun ken, la khat sem chu, Pathen Lhagao in eipeh chu. Nikhat a kajolpa toh kasah chu. Leihaonan eina jo manthaina, hoitah le deium in alangna, ahinla thina gu adim e. Eina lhim, eina lhem, phatsau ta. Kamoh sem a, Pathen in eipeh chu. Leiset a haosatna ho, nopsahna ho hin, ahaosapa, aneipa atha chu. Haosatna mi atha hi tampin chu. Haosatna kipal tampin, nopsahna kipal tampin chu. Proverb in asei chu la, "He who love pleasure will become poor," ati chu. Amen. 17:18 a chu sei chu. He who love pleasure. Nopsahna ngaicha, nopsahna ngailu mihem kiti chu vaicha teitei ding ahi ti chu. Will become poor. Amen. Tunia hi, hi kumun i dalhah teng le gal i sat tah ding jeh uva chu, i gal sat dan ding u chu hilou ahi. Amen. Galsatna manchah chu isei man lou ahitai, aphat in ato lou ahi. Ahivanga tua isei jong hi aboncha keiya spiritual warfare, Christian hinkho kiti hi galsatna hinkho ahin, igal jo teitei nadiuva chu isei u ahi. Amen. Taona jong, dilsua taona toh, dilsu louva taona kheh kikheh ahi. Nomtah a natao le, nataona lhum lou chu, nakhup naliva ding le, Pathen aw najah ding chu. Dilsu teitei ding chu tao ding le. Lentang, laltang, dilsu ding chu. Kajolpa ken kamusangna khat hi, nahon nahet lou chu. Achate neocha cha ahilai pat a hi, mitlhi tamtah houvin adilsua, New Lamlem Baptist Church a houvin akai masapen, alhung masapen, ao jeng jong a kap lutlut na houvin, houbung mite le aji acha dia tao, tuna Pathen kathangvah dia, achate khat chang achavai umlou chu. Kei sanga nasa hi chu mai. Kajana chu, akhup, khup ma lam jo chu. Kaloi ho khat in mi khat in adon chu, "Brother, how is your balance in your bank? Bank a balance ijat nanei em?" ati chu. Kaloipa ta thi ta chu thak chu. "This is my Reserve Bank," ati chu. Kakhup hi Reserve Bank of India ahi. Tunia kaji kacha naneh jouse hi kakhup ma kamu ahi ati chu. Hallelujah. Taona kamu ahi tina ahi chu. Mi nomsa ho hin leiset chunga genthei thoh chu. Khup chunga lamjotna genthei tah, khup ma lamjot ho hin leiset chunga koimacha a-o chat lou chu. Reverend Chungthang in panel muna thu asei a, Hmar ho lah a, vana mei hung kong hung leng lah a, thing chunga hung kong a thingna akah lou chu la, Mosi khang laiya tabang. Koi tao jam, Assembly of God, nupa teni genthei tah in cheng a, in lhon va hi chu. Hiche teni nupa tao a mei hung leng lha. Pathen thangvah. Leiset gentheina ho hi vangam a loupina ahi chu. Mi tamtah in nopsa tah a umna dinga kitao chu. Nupi ho deh deh tao hugim neilou. January a pat a December chan gei insunga boina la hahsatna ho toh nei chom khen le apa. Nila doh tan ti taona hi chu. Nila doh tan gangchel in tina hi chu. Hilou mo? Boina la hahsatna toh kichom khen ni chu thi ni hi chu la. Mi gilou hi a la na chena iti boina hahsat toh na kichom khat na blockade it, ethnic a kiphin ding, a kiphin ding a kigo ho, a kichai ho la chomkhat kichol nga, abana hung kipan ding Manipur dih dia khu. Tao nailou, kei vang tao ka tao lou. Pakai, boina hahsatna lah a kal ka son ding ahi. Nang jal a ka palgal kai ding, nei suhhat in kati. Boina toh nei chom khan in ti ka tao kha lou. Pakai, ka hinkho leiset a um lai chu chonsetna twipi kinong ka galkai ding ahi. Ka pal ding ahi, nei suhhat in. Hallelujah. Ladoh in kati lou chu ka pal ding ahi. Israel ten jong twisan dung chu Mosi tenggol a gothen a cheu, Jordan chu atahsa tah a palsah. Johsah diu chu la twisan bang chun leigon chi chi sa lou johsah diu ta chu la. Hao sit lou di. Ta chu tahsa tah a palsah. Ta chu. Amasa chu Mosi le Pathen kitahsan na a. Achaina chu mipin Pakai atahsan u chu. Atahsa tah a kenga lam a jon. Jordan lui kikhen jing u chu la, amen. Na tao di. Pakai, juju ho thisah in. Mi thase tao nai chu. Pakai, drug pupa ho cancel in, jep lih in. Mi thase tao na. Amen. Pakai, numei chavei ho, Churachandpur a um jouse, sumang in. Mi thase tao na. Pakai, ijat um jong le, ju jo ijat um jong le, kani jo ijat um jong le, drug jo ijat um jong le, akhoh poi, ka nan ding ahi, thahat neipe. Hallelujah. David hi ka vet vet le, Ukhrul gam Telsing ho toh kilou chu, ka bol le di chu. Hallelujah. Hello. Eiho chai le, me ang tui le ka bol cha le. Me tui ma le ka bol cha. Di pi me tui chu bol cha ngai o. I kamai het le kichai. I pao pao jong, na jong thi, na thasetna jong kilang deh sah chu. Me tui tang kila ka bol cha de chu nia ka. Me na bol a hospital na jot ta hi do. Me kabol cha de, de. Ngamat jong hi, vadunga ngaman ho khu min apachat na, mi konga ngaman ho khu koiman ngaman asim lou. Kong sunga ngavoh kisan man khel kiti vang chu kichai deh ta. Na. Kong sunga nga ga man ho khu koiman ngaman asim lou. Min tu vadunga dela ngaman pa vang khu minthang ahi chu. Lena sep lou van dela dal tho. Ka kho koma nambi tang khu lo chun len jao lou hila nga amat lou sala. Nasa dan khu. Nga dal lhum keu le. Tui a lho ni phat u nga ho hung gula va amat lou. Tangkhul ngol kati vang va nasa kasa chu. Len pang lou hila vadung a chil ni tho va nga amat lou kati. Tangkhul ngol chu maimai nai sa. Nga kisan a hing changa kidel jing. Ahivang, angol lheh vanga nga neo chu. Eiho aching a ching ngai neh lou. Eiho sa la dang lou chu. Len kisep hen lang, o hi le ipi ti di ba ha. O le o lou langa kisa la langa khat cha ne lou. Tangkhul hon i neh tete di ta chil ni jing. Kichai hangsan tau. Achaina kia kasei chu. Sipai ve chu. Sipai kiti chu meidoi kiti chu kisukha masapen chu. Kene ho seina kaya chu. Tahtah chu gal a hi amei doi doi chu meichang in akhet kha masapen ahi ti chu. Mi hangsan kiti chu meichang in amo jot poi ti chu. Ajeh chu melmapa, hoila ham, hoila ham ati le, melma ho chu pa vang he bol thei hoi ta, akichat jeh uva chu, akhut lamjang thei lou chu. Mi chu akhut akithin kal jeh chu, na meh le, sai na doi le, khulanga vasi le kap kha di chu. Na khut chu lamjang lou ahi ti chu. Gal kon lou va, akon ho na sei, akon a ho kaja a chu ke. Moreh koma leibi abul uva chu asei u chu la. Kukite ahansan ja NSCN ho jam ahi ti chu. Nasa mong mong chu kei gal jou va thusei ahi kou va, soh ho bon chu kei kaga mun ti cha len lut lou vang tah tah gollhang ho. Nasa kasa mong. Soh hi thu nia get lou chu kei chia ho. Abodoh lou lai piu chu. Kukite toh, Kuki hon neibol lai u ta, kei chu speaker a eikou kit uve kati. Me jong tui tah tah hon u chu. Ahivang, eimi hon tamtah kap diu chu lai chu. Ahivang vohcha ithapi kit nalai chu. Kei jong jachat lou vala kakhet kit jing chu. Nangho vohcha kaneh ahi ta. Kapa vohsa kaneh ta, kakhet kit jing chu kei. Cha hi. Thu nia kigen a, athusim chu asei uva ahile, tuchan geiya khu kichan a lai u chu, gimnei val asa u chu. Keini ho chu asei u le, li le nga ham khat bou chu. Pa NSCN 40 50 umna chu, border area, sea la bol u, khat khet jel jing u kati. Ipi jeh ham ti chu, ahansan jeh u chu. Tahsa le lhagao a hi han ngai chu, pasal lungchang kal ngai chu. Amen. Ila. Kipengthah lou lai a, oi pu kinungchon le ipi ti ding ham kiti ho chu. Na thanom ham? Ha? Pukhri a leng lhasa khu galeng lut kit nom am? Ha? Vadung in alhohsa khat khu gapatep kit ding iti le kijol, iti kijol jongle galeng lut talou. Bonchauvin ding ute Pathen jana. Kachol tai ke. Hallelujah, isap diu ahi. Pakai sepai kahi, isap diu ahi. Oh. Kajol in sei ti mo nang na o hat jep tu pan. Pakai sepai kahi. Pakai sepai kahi. Lungchon ponge. Lungchon ponge. Jesu lam kabe jing ahi. Jesu lam kabe jing ahi. Hallelujah. Jona chu kei ahi. Ajeh chu galjoupa chu ka Pakai ahi. Shala. Christa jal a jona kachan jing ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Takchapa. Eimi ten takchapa. Nasei kha lou ma takchapa. Eimi min i Tangkhul hon, Kuki hon takchapa ti kal se chu chi tauve nati chu. Phalou dei tai tiu chu, takchapa tiu kha bai ha lou ta chu. Takchapa, chapa ang kiti kal se chu, Tangkhul hon chu kinung hi tai, ajeh chu boi dei tai ti chu ahet lou. Hallelujah. Hijeh chun, achaina kei taksa pa isap diu chu. Okay. Sei vo. Taksa pa. Namai kha ding ahi. Ana kiven o, Bijang a ju jo ho. Ana kiven uvo. Ju jo ho. Kahung leng suh e. Taksa pa. Pathen thang. Pathen chapa. Ka ding e. Ka ding e. Hangsan tah in ka ding e. Hangsan tah in ka ding e. Taona nei u hite le.